Yn yr Hydref, dan ni'n treulio dipyn o amser yn clirio nôl tyfiant sydd wedi tyfu dros yr he. Felly torri nôl gwrychoedd ac anghennau. Felly, da ni wedi bod yn clirio canghennau rawn Cia Gwylod Domynllyn yma yn y pythefnos diwetha. A di cario gyd o'r canghennau i'r safle yma, sef safle coelcerth y pentre. Da ni'n ei hwn bob blwyddyn. O dyma'r adeg o'r flwyddyn, da ni'n cario allan archwiliad o coed peryglus y stad. A be mae hyn yn golygu ydy bod ni'n mynd rownd yn edrych ar goed amddiffygion ar goed a hefyd ffwngi a falle canghennau'n hongian neu rhywbeth tebyg. Ond mae'r rhan fwyaf ffocws yr archwiliad yn canolbwyntio ar yr ffordd fawr, yr A470 gan bod hi'n ffordd brysur, ac hefyd o gwmpas tai ac adeiladau, hefyd meysydd parcio a leboes gan bod na mwy o siawns o gangen neu goeden taro rhywun neu rhywbeth yn y mannau hynny. Yn yr hedd, ar ni dreulio chydig ddynodau fyny yn Hafod y Fedw ar stad Domynllyn yn holli polion derw yn y dull traddodiadol o ddefnyddio bwyelli a wedges. Diwrnod y diwethaf yma wan, da ni wedi cario cwbl o chalwythu trelar lawr i'r iard. Heddiw, da ni'n rhedeg y polion ar y lli gron. I ddechrau, da ni'n tynnu'r gwynyn i gyd oddi ar ochr y polyn, ac yna i flaen llymu'n dde. Wel, dyma enghraifft o bolyn derw reit dde, dwi'n credu. Mae o'n rhyddyn i gyd, felly does ddim tamed o wynyn arno fo. Mae'r gwynyn yn pydru lot rhy ddian a mae'r rhyddyn ma'n para reit dde. A wedyn dwi wedi torri'r corneli oddi ar y polyn, felly mae o'n haws i'w gario allan i safle ar eich ysgwydd. Hefyd, mae yna wyneb llyfn iddo fo. Ideal really ar gyfer staplu netting mlaen i'r polyn. Mae yna ffensys ar stad Domynllyn yma sydd wedi cael ei ffensio gyda'r polion derw yma, a mae yna rhai yn nhw wedi para 60-70 mlynedd. Gobeithio wneith y polyn yma para rhan mor hired. Wel, tu ôl i mi gynnon ni rhai wirfoddolwyr gwyliau gweithio yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Mae yna ddwsyn ohonyn nhw ac yn dod o bob rhan o'r byd. Maen nhw hefo fi wythnos yma yn gwneud gwaith tynnuo coedlan. Wel, da ni o hyd yn chwilio am help ar y stad, felly os ydych chi am roi cynnig iddi, sy'n ni'n ddiolchgar iawn am ei croeso mawr i chi. Wel, dyma goedlan da ni bod yn gweithio ar yn yr diwrnodau diwetha. Da ni bod yn tynnuo yma ac yn ceisio dewis cadw'r coed derw a connen a tynnu pob beth arall allan. A gobeithio fydd mwy o le a'r golau yma sy'n cael ei greu yn galluogi'r coed sy'n ar ôl i roi mwy o faint ymlaen. Syniad ydy cael excavator bychan iddo fewn i symud y bonion sy'n ar y llawr i ochr y ffordd mwyn gallu gwerthu nhw ymlaen yn goed ten. Tra fydd yr excavator bach yma, mi fydd yn crafu'r canghennau felly oddi ar llawr y goedwig ac yn ei gosod mewn pentyrau cynefin bychan.